Bonsoir, bienvenue dans cette première émission musicale intitulée Une île Maurice, ses talents. Bonsoir Roxane. Bonsoir Mélanie. Nous avons le plaisir de vous accueillir dans notre nouveau studio. Et oui, nous y sommes et on sera en présence de la belle et talentueuse Cynthia Amerali. Cynthia Amerali, merci pour ta présence. Merci de nous accorder un peu de ton temps pour l'émission Une île Maurice, ses talents. E zordi, to la première artiste ki nou pe akeyir dan nou nouvo studio. Cynthia Amerali, donk enn artiste complète et habituée des scènes musicales. Dir nou enpe zisteman ki est Cynthia Amerali, dir nou zis tou. Bonswar. Cynthia Amerali, se enn tifi ki sorti dan lakanpagn avek enn gran fami, enn gran fami ki extrememan kontan lamizik e vwala, e dan lafami, ena mwa avek mo ser, mo frer ki kontigne, ki amenn lamizik ziska la zordi e vwala, li pa fasil pou et mizisienn, pou et chanteur, chanteuse, me kan on aime ça, nou pa kapav arete, peu importe ki arive, nou pa kapav arete. Ben, vwala, Cynthia Amerali, inn grandi dan lakanpagn, inn marye, ena de zanfan, mon époux est aussi dans la musique, mes enfants aussi, et en gros, là, c'est moi. Eben, sirtou, nou ti a voudre kone komie tan karyer to'nn arive, Cynthia. Oh. Ben, mo kapav dir ki mo fet mo 20 an karyer, e pa lontan de cela. Me si mo kont li vreman, vreman, se pa 20 an de karyer, parski si mo bizin konte, se depi laz 13 an mo sante, alor li fer enpe boukou. Dikou, mo pa'nn rod met li apartir laz de 13 an, mo vreman dir mwa, ben, nou met li moman ki vreman mo'nn koumans al sante antan ke profesionel. Vwala. Dakor. Cynthia, on dit qu'un artiste, c'est celui qui place son âme au cœur de tout ce qu'il fait. Alors, comment te viennent les inspirations pour composer ? Parski mo panse, se pa enn zafer osi evidan, hein, konpoze, se pa enn zafer osi sinp ke sa. Ouais, ça, tu as raison. C'est vrai, linspirasion, li pa vinn toulezour. To kapav leve gramatin, to dir, "Eh, mo anvi ekrir enn morso, eh, mo bizin ekrir enn morso, mo anvi ekrir enn morso," me linspirasion ne vient pas. To kapav fredonn enn melodi, to gagn enn, me apre li aret lamem. Ou to gagn enn melodi pou to trap to plim, pou to resi ekrir, non, li pa vini. Ok. E ouais, sa pran vreman letan e se pa enn zafer fasil. Se pa enn zafer, wi, gramatin nou leve, kouma to pe pez enn play, to pe ekout enn lamizik. Non, se pa sa. Linspirasion, sa pran mari ditan. Si nou ti kapav, mo dir li, to kapav vinn get mwa demin, gramatin, ver 10 er par la. Me malerezman, se pa sa. Vwala. Justement, simple question de curiosité. Cynthia, nou ekout enn morso lor radio, nou aste enn album. Entre composition e kan nou ekout morso la lor radio, ena tou enn travay deryer. Rakont nou enpe. Ben, dabor, kouma mo fek pe dir zot, linspirasion, li pa vinn toulezour. Mintnan, kan linspirasion vini, defwa to gagn enn melodi, e dapre melodi la, to dir, e si se enn melodi tris ou ase zwayeuz, la to bizin kone, me ki mo pou al ekrir lor la, ki mo pe anvi rakonte par rapor a melodi. Moi, j'écris comme ça. E meton si se enn melodi ase tris, mo pou al rod enn zistwar, mo pou al pans enn zistwar ou petet kiksoz ki mwa, mo'nn veki mem, mo'nn fer li, mo'nn ekrir, kot mo'nn ekrir koumsa. E me toultan, sur mon papier anwo, mo met gro tit, tris, bizin pa plore. Leker fer mal, tu vois, à partir de sa, la, mo pou kapav, ouais, voilà, rod bann tem, et cetera. E la, kan to'nn fini sa, to'nn gagn zis enn bout papie, twa e twa, avek enn plim ki'nn ekrir. Me pou ki sa ariv vreman al poz enn lamizik mintnan, to bizin rod enn dimoun pou akonpagn twa si to pa zwe. Lexanp, kouma mo premie album, Didier Bagno ki mo laranzer mizikal sur l'album. E se seki mo'nn fer, kouma mo'nn fini konpoze, mo anvway li mo audio. Je suis en train de chanter, ali al kas so latet, gete kouma li pou fer. E vwala. Me kan to fini ekrir, to ena sa deryer, to bizin rod enn mizisien. Mintnan sa mizisien la, twa to pe al gete, se pa li, li pou vinn to aranzer mizikal ou pa. Mintnan li, li gagn gro travay dan so kote. Ler li, li'nn pare mintnan, sa koumans le repetision, ki vedir to pou al rankont le mizisien ki pou zwe lor to album, et cetera. E sa, se pa enn repetision de zour, trwa zour, hein, se pa enn zafer koumsa. E apre vinn le gran zour, setadir le studio. E o debi, mwa, mo ti panse ki enn studio, li mari fasil la, to rant dan enn kabinn, desann, mari serye, me non, me non, se pa sa. Mo'nn fer mo premie vre experyans an 2016, non, an 2015, kan mo ti an preparasion mo album. E la, mo'nn kone ki apel vremem, bizin fer enn baz. Mo bizin sant sa morso la 10 fwa la. Mo bizin sant sa 10 fwa, zot si, ok. Apre, enn par enn ki pou al fer zot parti kouma bizin. Me mintnan, la chanter, chanteuse, nou vinn dernie net nou, hein. Fode bann la fini fer zot baz. Parski ofet, tou sa li inportan. Ki bann mizisien la, zot fini poz tou seki zot ena pou poze, e ki nou, nou vinn poz nou lavwa apre, parski nou deza tann tou kouler ki ena dan morso la. Dikou, nou pli inspire, tu vois. Dakor. Nou feeling, tou zafer, li diferan. E vwala, nou ena mari extrememan boukou letap avan ki nou resi vremem tir enn morso dan nou latet, enn melodi, nou met parol lor enn bout papie, al get enn mizisien pou fer nou laranzman mizikal e rant dan enn studio, se enn gro, gro, gro travay. Mintnan, nou parl ke le studio, me apre le studio, ena enn ta zafer mastering, ena enn ta zafer deryer, avan ki li vinn aterir dan radio. Ena boukou travay. Ki defwa nou pa realize ki ena tou sa zefor la deryer. Exactement. Sirtou kan to pa dan le metie, tu vois, to pa kone, me li inportan. Pou mwa, li inportan ki piblik kone ki ete vremem sa. Ekrir enn morso avan ki zot resi ekout li lor enn album, tou seki nou traverse avan ki sa vinn vremem, swa mem enn single, hein. La, mo anvi dir enn album, enn album, se enn gro travay. Me mem enn single, se enn gro travay. E enn single, defwa, li kapav dir pandan 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, se zis ki to pa pe resi gagn. E enn zafer osi, to kapav inn fini fer lamizik la, tou zafer to met la, to fini anrezistre, me enn zafer ki pa pe atenn twa la. Teni, kan to inspire, to ekrir, to tann lamizik la dan enn fason dan to latet, ki to anvi tande. Mintnan, kan to gagn enn aranzman mizikal ki pe kapav donn twa sa, nou partaz, kouma dir, ase ansam. E defwa, zafer la inn fini la, li pare, me ena enn trik, ena enn ti zafer la. Me sa ti zafer la, defwa, li kapav fer travay ki kapav dir 1 mwa la, vinn 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa. To konpran? Parski lartis dwa et satisfe de so travay. Pou mwa, mo bizin satisfe de mo travay avan ki mo fer lezot. E donk la, Cynthia, nou pou ena le plezir al ekout enn premie morso de twa. Ar twa, le titre. Donk, kifer Ar twa? Parski ar li. Mo les zot ekoute e zot pou konpran. E donk la, ser telespektater, nou invit zot al get Cynthia Amirali ki pou zwe pou nou Ar twa, li pou akonpagne di gitaris Yoni. Enn santiman bizar ki travers mo lespri, akseler mo leker an zis to regar. Enn santiman bizar ki transform mo leker. Mo anvi ar twa, ar twa pou touzour, parski ar twa, twa, mo santi mwa enn lot fam, enn fam amourez epanwi ki pou fer tou pou twa. Ar twa, twa, mo anvi vieyir, mo anvi fini mo lavi avek twa ziska mo dernie zour. Ar twa se enn feeling, enn son, enn melodi. Dan to lebra, pena nanye ki fer mwa per, baby. Dan twa mo retrouv mwa, san twa mo pena demin. Mwa mo le twa, anvi ar twa, oh, parski, oh, ar twa, Vwala, nou rapel ou ki ou pe swiv lemision Une île Maurice, ses talents, avek kom invite Cynthia Amerali. Nou retrouv ou zis apre. Lizou pe leve, anou tou sante. Lizou pe leve, soley pe briye. Lizou pe leve, lizou pe leve, lizou pe leve, lizou pe leve. Lizou pe leve, lizou pe leve, lizou pe leve, lizou pe leve, lizou pe leve. They say some are born into greatness, and yet those who've achieved it know that it takes a team to create a champion. A crew with the belief that no one will get there unless everyone does. Every cog needs to turn to move the wheel that drives us forward. What you put in is what you get out. That's why the right ingredients are key, and so is a shared desire to rewrite our destiny. Because talent might win the race, but it's teamwork that takes the championship. Karbonn, sel partikil solid ki prodwir lao piston. Bouchon moter, katalizer e esapman. Ou loto vinn lour, pena tiraz, kaote, klike, bwar lesans, sof vit, ogmant risk pran dife e fer aksidan. Enn sel plas, HHO Carbon Cleaning Service, debous ou moter, katalizer e esapman, san demont nanye dan 20 minit selman. À la rue des Bouchers, Port-Louis, telefonn 5 755 6188, 5 755 6188. Bienvenue kot Samsung Brand Store de Bagatelle. Nou al chek enn kou ki lide kado nou kapav gagne kot Samsung. Ki ou dir? Ou swiv mwa? Nou ale! Si ou aste enn Samsung S20 Fan Edition pou selman 28 990, ou pa gagn enn, ou pa gagn de, ou gagn trwa kado. Enn Samsung Galaxy Gear Fit 2, enn Samsung Power Bank ek enn Samsung cover case. Ki ou dir la, se pa zoli sa? Chek sa la, Samsung A51, si ou aste enn pou selman 13 990, ou gagn 1000 roupi discount. Wi, 1000 roupi discount. Se pa fini. Ou al avek enn smartwatch, plis enn wireless earphone. Ki ou dir? Vinn teste sa Samsung Galaxy Watch 3 la ek Samsung Buds Live. Zot kapav benefisie ziska 500 roupi cashback. Si ou aste enn TV Samsung Crystal 70 pous Ultra HD pou selman 56 990, ou gagn enn soundbar an kado, ekivalan 11 490, silvouple. Alor, zot bien gagn zot lide kado la. Pa rat sa lokazion la, isi mem dan Samsung Brand Store de Bagatelle. Cynthia, le concert de Désiré François, tu étais parmi les artistes invités. C'était un joli concert, enn zoli moman ki to'nn pase. Raconte-nous. Ben, deza, Désiré François, se mo santer lokal prefere depi mo ladolesans. E pou sa, mo bizin dir mersi mama, papa, ki ti zot fans club e ki inn amenn mwa avek mo gran ser avek zot dan le group fans club de Cassia. Ben voilà, le concert de Cassia, de Désiré François, c'était, waouh, kan bann inn kontakte mwa, mo'nn gagn enn, ok. Ouais, to kone kan to... Ouais, ouais. Wi, sa ti aleluya, ouais, la. Ouais, an gro, non, an gro, se enn zafer ki la, hein, ki res dan mo leker, se enn moman ki mo'nn pase, ki mo pa anvi ditou mem ki enn ti bout ladan ale. Mo extrememan, mazinn bann zour repetision, sak repetision ki mo'nn ale, konversasion mo'nn gagne avek Désiré. Me sirtou sa moman lor sa lasenn la, sete, pou mwa, sete mo premie fwa kot mo'nn vreman alez antan ki santez lor enn lasenn. Setadir ki pena trak, pa'nn gagn letan gagn trak, parski inn gagn zis lanvi. Pi anvi sante, pi anvi, to konpran? Ouais. E voilà, e sete le premie moman de ma vi kot mo'nn mont lor enn lasenn san enn trak, san nanye, e mo'nn extrememan kontan partaz sa morso la, sirtou Swiv Lalwa Bondie, se, kan bann inn propoz nou, nou ti bizin fer enn swa. Zot pa'nn dir nou, ouais, sant tel morso. Nou, nou fer nou swa. E vreman, mo'nn ezite, hein, mo'nn fer enn ti godon tou. Mo rapel, zour ki nou pe bizin finaliz morso, nou ti avek Désiré e avek lezot artis ki ti la. Mo'nn fini donn enn tit. Apre kelke minit, mo dir, ayo, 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 nou fer lot, nou fer lot. Ale, ale, nou fer Swiv Lalwa Bondie, parski mo'nn santi ki sa morso la, li'nn apel mwa depi o premie kou, be kifer mo bizin sanze la, tu vois. E non, sa sete enn moman mazik e voilà, mo les zot viv sa moman mazik la ansam. Swiv lalwa Bondie, li ki finn kre lor sa later la. Swiv lalwa Bondie dan lavi, li ki finn kre lor sa later la. So far, bizin pran kont dan lavi, seki Bondie finn kre lor sa later un magnifique samedi soir, le samedi 29 août 2020. Ti ena enn zoli ti tam-tam, Cynthia, ti deroule, ranpli demosion, Caudan Art Center. Music and Me, anou al chek sa video la. Dan lavi, kan ou ena enn fami, samem pli zoli lavi, oh. Mama, papa zwe enn gran rol pou so zanfan. Pa pou les so zanfan al pas mizer, non. Kan li tann sa, so leker fer mal. Kan li tann sa, so larm pou koule. Kan li tann sa, so leker fer mal. Enn paran ki ti dan dispit, zot finn trouve ki pa pou ena lape. Meyer solision zot finn trouve, ki vomie laseparasion. Enn papa kapav gagn enn fam mayo, enn mama bien kapav gagn enn mari, enn zanfan bien inosan pa ti dimann zot pou li vinn lor later. Li asize, li mazine, si so mama ti la, kouma li ti pou ere. Li asize, li pa manze. Kan so papa pa la, so belmer fer li mizer. Enn paran pa pou les so zanfan gagn maltrete ar lezot. Li konn soufrans so zanfan. Kan li tann sa, so leker fer mal. Kan li tann sa, so larm pou koule. Twa ki ti kontan pou gagn enn ti garson, azordi zour to pe abandonn li. Twa ki finn soufer pou met li lor later, azordi zour twa pe rezet li. Si to ti kone, to res selibater. Pou koumsa, inosan pa va pran nesans. Li asize, li mazine, si so mama ti la, kouma li ti pou ere dan so lavi. Li asize, li pa manze. Si so papa, so belmer fer li mizer. Mama, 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 mama. Mo ankor touzour pe bizin twa, mama. Mama, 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 mama. Mo ankor touzour pe bizin twa, mama. Mama, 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 mama. Retourne, retourne, mama. Mama, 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 mama. Music and Me, sete to premie gran konser, Cynthia. Eski to ena bann proze ki pe vini pou lane prosenn? Wi, bien sir. Lavantir kontinie. Lane prosenn, an tou ka, mo vreman dan lide fer enn album, parski kanmem, mo dernie album, li fini fer 4 an. E vwala, mo les mwa inspire. Mo les mwa inspire pou mo kapav amenn de la bonne musique ankor. E vwala. E de konser ankor, parski la mo'nn gagn le gou, e seki mo'nn viv, seki mo'nn pase, mo pa pou atann 4 an ankor, ni 5 an pou mo reviv li. Bien sûr. Se kiksoz ki mo anvi, si mo kapav fer li tou le mwa, ti pou mari serye tou. Me wi, e mo sir ki le piblik osi inpasian, donk pou trouv twa sir senn a sak fwa. Je l'espère. Donk, mo ti ena enn ti kestion pou twa, Cynthia. Mikro ou pinso? Mikro, pinso. Les deux, alor. Les deux. E mo panse se enn faset ki le gran piblik pa kone de Cynthia Amirali, se ki to osi enn artis pint. Wi, e sa mo'nn dekouver mwa anfet lane dernier, dan mo pe ed mo tifi, e dan so bann preparatwar, e mo'nn al trouve ki mo kontan lar, mo'nn dekouver lar, e mo'nn dir mwa, e, mo anvi eseye, mo anvi eseye, e mo'nn aste mo bann premie zafer, mwa, mo'nn dir, mo'nn anvi desinn mwa. Me vwala, an gro, se lar, mo'nn eseye, e j'aime ça. Je sais pas, se dan mwa, mo kontan lamizik, mo kontan lar, mo kontan kree osi. Mo fer osi de deko, j'adore les décos intérieurs, tousala mo ete. Tousala, si mo ti kapav et tousala an mem tan, ti pou mari top. Me j'adore lar, lar dan tou so fason. E vwala, mo'nn dekouver ki mo kontan lapintir e inpe seki zot pe trouve la aktielman. E sinon, fer osi bann po an deko, et cetera, et cetera. Ben vwala. Bien, efektivman, donk, to bann tablo, li zis la, alor, e nou pa pou dir, hein, kan nou pe get tablo la, ki sa fer 1 an ki to pe pratik sa, se vreman enn travay de profesionel, tre profesionel. Mo panse ki kan to pasione, tou zafer vinn pli fasil. Li kouma lamizik, to koumans avek enn pasion, e se to pasion anfet ki amenn twa la. Kouma mwa, mo'nn fer mo pasion vinn mo metie. Mo kapav dir ki dan le sans, mizikalman parlan, a Lil Moris, kouma sa deroule, mo ti pe sa reg, mo swazir sa kom metie. Me kan mo ekout mo lam, mo leker, mo pasion, non, mo pa sagrin ki mo'nn swazir lar kom metie, non. Cynthia, si to kapav chek lekran, ena enn sif pou paret. Ok. Sa sif la, ki pe dir twa? Wi, mo'nn gagn loto. Partaze, partaze. Wi, mo'nn gagn loto. Sa sif la, me biento li pou lor mo kont, mo krwar. Ben, sa sif la dir mwa, si mo ti enn larenn, mo lerwa se ou. Perdi ou leker avek Tay. E vwala, sa sif la. Me selman sif la pou lor mo kont la, hein. Donk, zisteman, sa fer nou trouve ki li'nn vreman enn gran sikse, morso la. E vwala, e mo pa pou fini dir li, mo krwar ki sak fwa mo dir li, se pa kiksoz ki nou'nn atann, ki nou'nn prevwar, mwa ek Tay, ki nou'nn dir, "Wey, nou fer enn tube," et cetera. Non, nou'nn zis ena anvi partaz enn morso, parski kanmem, mo krwar plis ki 3 an nou'nn ale ek sa, nou pou fer enn morso, nou fer enn morso ansam. E mo vreman, vreman happy kot sa inn arive zordi. E la, lasemenn dernier, samdi dernie, nou gagn award, wi, ah, me felisitasion. MMA. Bravo. E antan ki meyer duo ki nou'nn fer, et cetera, pou set ane-si. Ben, je suis vraiment contente e pou Tay, mo swet twa ankor e ankor, e avek enn lot duo biento. Bien sûr, hein. Pourquoi pas enn ti extrait la, maintenant, pou nou? Eh ouais, avec plaisir. Si mo ti enn larenn, mo lerwa se ou. Ou'nn perdi mo leker akoz enn kou. Mo les ou tousel, boy, ou ape vinn fou. Tousala se ou fot, malgre mo kontan ou. Ase, ase koze, ou ape fatig mo latet. Pa mwa ki ti met twa dan so lebra pou al fer lafet. Zordi la bizin koze sinser, ou'nn vinn enn dimoun bet. Pa bizin rakont zistwar, mo'nn fini trouv twa lor set. Boy, si ou met enn bag dan mo ledwa, se mo ti krwar zis mwa tousel pou konble twa. Mo lesiel li nwar, to finn anlev tou mo zetwal. Enn, de, trwa fwa mo'nn ferm lizie, zordi bizin les twa. Boy, si ou met enn bag dan mo ledwa, se mo ti krwar zis mwa tousel pou konble twa. Mo lesiel li nwar, to finn anlev tou mo zetwal. Enn, de, trwa fwa mo'nn ferm lizie, zordi bizin les twa. Mo larenn se ou. Mo les ou tousel, tousel, tousel. Si mo ti enn larenn, mo lerwa se ou. Ou'nn perdi mo leker akoz enn kou. Mo les ou tousel, boy, ou ape vinn fou. Tousala se ou fot, malgre mo kontan ou. Si mo ti enn larenn, mo lerwa se ou. Ou'nn perdi mo leker akoz enn kou. Mo les ou tousel, boy, ou ape vinn fou. Tousala se ou fot, malgre mo kontan ou. Si mo ti enn larenn, mo les ou tousel, boy. Hey. Si mo ti enn larenn, mo les ou tousel, boy. Hey. Mo les ou tousel, tousel, tousel. Malgre mo kontan ou, malgre mo kontan ou, malgre mo kontan ou, malgre mo kontan ou. Si mo ti enn, si mo ti enn la, si mo ti enn larenn, mo les ou tousel, boy. Ben, Cynthia, nou ariv a la fin de lemision. Letan pas extrememan vit. Sirtou, se ti enn reel plezir pou nou zordi akeyir twa. Mersi. An tou ka, se enn vreman gro, gro plezir pou mwa det la avek vou. Cynthia, on te souhaite bonne continuation. Mersi. Peut-être bientôt, nou pou ena lasans asiste à une exposition de tes tableaux. En tout cas, je l'espère. En tout cas, c'est ce qui m'envie et merci beaucoup. Merci. Voilà, chers téléspectateurs, nou finn ariv a la fin de lemision. Mersi zot finn ansam avek nou. C'était Une île Maurice, ses talents avec Cynthia Amirali. it know that it takes a team to create a champion. A crew with the belief that no one will get there unless everyone does. Every cog needs to turn to move the wheel that drives us forward. What you put in is what you get out. That's why the right ingredients are key, and so is a shared desire to rewrite our destiny. Because talent might win the race, but it's teamwork that takes the championship. Pour cette fin d'année, restez connectés. Tout plein d'amour à partager, tout ça grâce à Samsung. Hey! Cette année, faites plaisir à ceux que vous aimez grâce à la famille des smartphones Samsung. La famille, c'est sacré avec Samsung. Joyeux Noël et bonne année avec Samsung. Karbonn, sel partikil solid ki prodwir lao piston. Bouchon moter, katalizer e esapman. Ou loto vinn lour, pena tiraz, kaote, klike, bwar lesans, sof vit, ogmant risk pran dife e fer aksidan. Enn sel plas, HHO Carbon Cleaning Service, debous ou moter, katalizer e esapman, san demont nanye dan 20 minit selman. À la rue des Bouchers, Port-Louis, telefonn 5 755 6188, 5 755 6188.